Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Joaya, koma poyamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi lati lipitiliza kulimbikitsa bata ndi mtendere pa dziko lonse. Alangiza za chuma a bungwe la Public Service Pension Trust Fund ati hotela ya Amalisi ku Blantyre inagulidwa pa mtengo wokwera. Ndipo konsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka maofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole zokhalitsa ndi konsoloyi. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Boma lati ndilodzipereka pothandiza pa ntchito yolimbikitsa kuti maiko sakugwiritsa ntchito zida za nkhondo za nyukliya komanso kulimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Mlembi wamkulu mu nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena America Chale anena izi pamwambo okumbukira momwe mabomba a nyukliya anawonongera mizinda ya Hiroshima ndi Nagasaki mdziko la Japan. Madalitso Muhango ali ndi ripoti. Pa 6 komanso pa 9 August mchaka cha 1945 ndi masiku osayiwalika mu mbiri ya dziko la Japan pomwe mabomba a nyukliya anapha anthu mazana m'mizinda ya Hiroshima komanso Nagasaki. Poyankhula pa chionetserochi, mlembi wamkulu mu nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena America Chale ati chionetserochi ndi chikumbutso ku dziko la Malawi komanso maiko onse pa dziko lonse lapansi kuti zida za nkhondo za nyukliya ndi zida zoononga komanso zosokoneza chitetezo pa dziko lonse. Iwo ati boma la Malawi ndilodzipereka pothandiza ndondomeko zothandizira kulimbikitsa mtendere pa dziko lonse. Boma lili gulu la maiko amene ku United Nations amapititsa patsogolo kufuna mtendere wa pa dziko lonse lapansi. Komanso sichokhacho pofuna kuonesa zimezi Government of Japan, aboma la dziko la Japan ku bungwe la United Nations amabweretsa timatenga tichikalata mu chizungu resolution imene mafuna kukumbutsa dziko lapansi lonse kuti tifike pamene dziko lina lilonse silizakhalanso ndi zida za nyukliya. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Yasushi Naito ati zionetsero ngati izi zimapereka mwayi kwa maiko kuunikira kufunika kolimbikitsa mtendere. Iwo anatsindika kuyipa kugwiritsa ntchito mabombawa ponena kuti amaononga anthu komanso katundu. Papita zaka 81 tsopano kuchokera pomwe mizinda ya Hiroshima ndi Nagasaki inaphulitsidwa ndi mabomba a nyukliya zomwe zinachititsa kuti dziko la Japan likhale dziko lokhudzidwa ndi mabombawa mu mbiri ya dziko lonse. Mwambo wa chionetserowu uchitika kuyambira pa 9 mpaka pa 13 March ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Oweruza milandu mdziko muno ati dziko la Malawi likufunika oweruza milandu majaji pafupifupi 88 kuti milandu idzitha msanga poonjezera chiwerengero cha majaji 45 omwe alipo panopa. Registrar wa mabwalo a milandu a Innocent Nebi anena izi akuluakulu ena aku mabwalo a milandu atakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Ataonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo, akuluakulu oona za mabwalo oweruzira milandu mdziko muno anati ndalama zimene boma lapereka mu budget ya 2026 mpaka nkatikati mwa chaka cha mawa sizikwanira kugwirira ntchito zosiyanasiyana zimene azikonza. Mmodzi mwa akuluakulu aku mabwalo oweruza milandu a Innocent Nebi anauza komiti iyo kuti mwachitsanzo pali ntchito yofuna kumanga likulu loona za mabwalo a milandu Judicial Complex mu mzinda wa Lilongwe, kukonza mabwalo a za milandu m'maboma osiyanasiyana monga ku Nsanje, ku Salima, komanso kwa Nkukula mboma la Dowa, kugula galimoto zina za majaji aku khoti mwa ntchito zina chabe. Kotero kuti akadakonda kuti awaonjezere ndi 16 billion kwacha pa budget imene apereka ku mabwalo a za milandu. Koposaposa a Innocent Nebi anatinso amabwalo a za milandu afuna kulembanso majaji owonjezera. Atikamba kuti majaji 45 amene alipo pano ku High Court akulephera kuthana ndi milandu yochuluka imene ilipo. Iwo anati akukhulupirira kuti kulemba majaji 10 owonjezera panopa kuthandiza kuti milandu ina izitha mwansanga. Takhazikitsa functional review yomwe tifuna kuti tipange implement. So kupanga implement functional review itilemba ntchito anthu angapo ndeti mapempha kuti atati atiwonjezera ndalama
kuti tikwanirise kumbo titi kuonjezera anthu ogwira ntchito kuti mwina milandu izifulumira. Panopo majaji ku high court alipo 45, ku supreme court kuli 11. Nde poyerekeza ndi chiwerengero cha anthu mziko muno majajiwo ndi ochepa. Wapa mpando wa komiti yoona za malamulo nyumba ya malamulo a Gift Nankhuni anati akugwirizana kwathunthu ndi amabwalo a za milanduwo ndipo akuti akanenerera mnyumba ya malamulo kuti ndalama yopita ku makhoti ayiwonjezere. Zimene zozo ndizoona chifukwa anthu mali kuchuluka and pamafika kuti majaji ndithu anthu amene amakhala makhoti akhalenso ochulukirapo kuti azipanga save anthu. So komiti inaona kuti zimenezo ndizoona ndi azitenga zimenezo akasiya mu plenary. Padakali pano ku mabwalo akulu oweruza milandu a high court kuli oweruza milandu kapena kuti majaji 45 okha, ndipo akatswiri za malamulo akhala akunena kuti kupanda kuonjezera ndiye kuti chiwerengero cha milandu chizinkachikwera pamene milandu imene ikutha ikhala yochepa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a ofesi yoona za chisamaliro cha anthu m'boma la Mangochi ati chiwerengero cha ophunzira ofuna thandizo la ndalama zolipirira maphunziro msukulu za sekondari za boma chikuchepa tsopano. Izi zikutsatira kukhazikitsa kwa ndondomeko ya maphunziro aulere. Komabe bungwe la Public Service Pension Trust Fund linapitilira kugula hotelayi pa mtengo wa 128 billion kwacha mosiyana ndi malangizo a alangiza zachuma komanso banki ya reserve mdziko muno. Zambiri mulipoti ili la Trust Office. Malipoti akugulisidwa kwa hotela ya Amaryllis anabwera poyera kumayambiriro a chaka chino pamene anthu okwiya ndi mgwirizano wa malondawo anayamba kulankhula pa masamba mchezo kamba kuti ndalama zogulira hotelayi ndi za anthu opuma pa ntchito. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya FDH anaonkulichi ati hotelayi simayenera kugulidwa pa mtengo oposa 30 billion kwacha. Ripoti yathu inali yosonyeza kunena kuti chinthu ichi chakuti chigulisidwe chikhoza kugulisidwa pa mtengo wa 30 billion. Ndipo tauza komiti kuti ntchito yathu inathera pamenepo chifukwa titatumiza report imene palibenso china chilichonse chimene tinalandira kuchokera either even NICO or fund ya pension. Ndipo akuluakulu a Continental Asset Managers ati hotelayi simayenera kudutsa 36 billion kwacha kamba kuti patenga zaka zoposa 30 kuti ndalama zogulira hotelayi zibwerere. Ndipo apa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts wati komiti yawo itsatira nkhani mpaka pa mapeto. Kubechera ngati umene takumana nako ngati dziko patakali pano asazakhalenso ndi motsamwisa mwambiri chifukwa ichi akangoyamba kuti zimenezi zichitike ndiye tikuyenera kuti tilingalirebe mozama ndi kuchita zinthu zimene sizingokomera anthu amene apanga ziganizo panopa koma mbado umene ukubwera chifukwa ife tizatha kupita komano mbado wina ukubwera umene kufunika kuti uzathe kupeza zinthu zokhazikika komanso zogwirika pali ena pamagwiranso ntchito mboma mkhalanso ndi nkhawa kuti kodi ndalama yathu tikamazafika pa nthawi imeneyo izakhala ilipo tani. Kafukufuku wakugulidwa kwa hotela ya Amaryllis apitilira mpaka lachisanu sabata ino ndipo zotsatira zoyamba za kafukufukuyi zikuyenera kuperekedwa lolemba likubwerali ku nyumba ya malamulo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Dziko la Malawi lati lipitiliza kulimbikitsa bata ndi mtendere pa dziko lonse. Alangiza zachuma a bungwe la Public Service Pension Trust Fund ati hotela ya Amaryllis ku Blantyre inagulidwa pa mtengo wokwera. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka maofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole zokhalitsa ndi khonsoloyi. Takulandiranenso mnkhani zathu. Khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka ofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole za mgonagona ndi khonsoloyi. Mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman ndi yomwe ikutsogolera ntchitoyi patatha miyezi iwiri yomwe khonsoloyi inapereka kwa eni nyumba ndi malonda kuti alipire ngongole zomwe ali nazo ndi khonsoloyi. Chisomo Breki wadza ndi nkhani yonse. Mosogozedwa ndi mfumu ya mzindawu, khonsolo ya Blantyre inayamba kutseka ofesi zalikulu la Malawi Housing polephera kupereka ngongole yokwana 460 million kwacha.
khonsoloyi inasekanso ofesi za Pacific Limited ku Chiwembe chifukwa cholephera kupereka ngongole yokwana 52 million kwacha. Mfumu ya mzinda wa Blantyre yomwe inali ndi apolisi komanso makhansala kuphatikizapo akuluakulu ogwira ntchito ku khonsoloyi anasekanso ofesi za Nakala ku Limbi chifukwa cha ngongole yokwana 68 million kwacha. Ndipo khonsoloyi inapitirira kukatseka nyumba za chipani cha MCP chifukwa cholephera kupereka ngongole yokwana 132 million kwacha. Poyankhula ndi MBC, Osman anati kusapereka ndalama za lenti kukusokoneza ntchito za chitukuko mu mzinda wa Blantyre. Pada ndinapasa kuti abwere ku ofesi olaka nambopereka pang'ono bwezi panopo mwina ngongole yathu iliyo chepa koma anthu anangotengera chizolowezi osamalipira. Ndiye nchifake lero tafuna sopano kuti tipange action pajani manena kuti nejomo man of action. Sizoti tizingolankhula basi metambira kulankhula zinthu osamaenda panopo ina aliyense okhala Blantyre aziziwa zoti is entitled kulipira ma citizens. Chifake ukaenda ntawuno muno anthu okhala Blantyre kudandaula misewu sili bwino. Blantyre City Council kulepera kupereka ma service fake ndalama ilibe. Tikudikira kuti budget kuti zabwire ndiliti. Anthu panopa kudusa mapotozi ambirimbiri. Ndiye chifake taganizira tisachedwe ya. Tingopanga izi cholinga choti tipeze ndalama. Pomwe ndikunena pano wiki yamawa uwona zomwe zitachitike Blantyre muno. Chifake kuti ndalama anthu ambotipatsa tili nazo tisiwapona mizira. Andine ndikutsimikiza kuti wiki yamawa mukazapanda kuona china chikuchitika Blantyre muno. Muzandigwire pakhosi. Pamene khonsoloyi inafika ku hotela ya Victoria kuti itseke malowa, eni malowa analipira ngongole pa nthawi yomweyo. Malipoti ochokera ku khonsolo ya Blantyre akusonyeza kuti eni malonda ndi nyumba zosiyanasiyana zochitira bizinesi ali ndi ngongole zokwana 8 billion kwacha zomwe akuti zikulepheretsa ntchito za chitukuko. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Akuluakulu a National Bank atsindika kufunika kuti banki zosiyanasiyana ndi mabungwe obwereketsa ndalama akonze ndondomeko zothandiza kuti kampani za magetsi ndi mphamvu zizipeza mwayi wa ngongole. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu a banki a William Chatsala, izi zili ndi kuthekera kokweza ndi kupititsa patsogolo ntchito za magetsi zomwe zingatukule chuma cha dziko lino. Zambiri mu ripoti ili. Pomwe dziko lino lili pakalikiliki kufuna kufikira masomphenya ake odalira chitukuko cha mafakitale, magetsi ndi nsanamira imodzi yofunikira kuti masomphenyawa apherezere. Koma ngakhale izi zili chomwechi, kampani zopanga ndi kugulitsa magetsi zikupitirira kukumana ndi mavuto a zachuma, makamaka mpamba okulitsira ndi kutukulira ntchito zawo. Mwachitsanzo, mbuyomu kampani yophika magetsi ya Ejenco yakhala ikupempha kudzera ku nyumba ya malamulo chilolezo chotenga ngongole yomangira malo atsopano opangira magetsi. Nanga kodi mabanki a mdziko muno amathandiza motani? Mmodzi mwa akuluakulu a National Bank, William Chatsala, akufotokoza. Magetsi ndi chinthu chofunika kwambiri. Ngati dziko lino lingatukuke tikuyenera kukhala ndi magetsi, chifukwa kaya ndi kuphika kumene kaya ndi kugwiritsa ntchito maofesi komanso kupanga zinthu zosiyanasiyana mafactory zimafunika mphamvu ya magetsi. Izi ndi zofunika kwambiri. Ntchito yophika magetsi ndi ntchito yofuna zipangizo zikuluzikulu zodula. Choncho pamene mabanki ngati ife tikutengapo mbali ndoti kutha kuwapezetsa capital yoti apangire ntchito imeneyo, komanso ndi ntchito yoti zipangizo zimafunika azigula zanyuwani pafupi kuti akwanise ntchito ngati imeneyo. Mabanki akuyenera kutengapo gawo kuonesesa kuti capital ikuperekedwa, ndipo ife National Bank ndokondwa kuti timatengapo mbali yathu pa ntchito ngati imeneyo. Kumayambiriro a mwezi uno, National Bank inapereka ndalama zochuluka ku bungwe la Eskom pomwe limachititsa msonkhano wa zamagetsi ndi mphamvu wa maiko amuno mu Africa. Anthu aluso lolemba mdziko muno awalangiza kukhala ozikhulupirira komanso kuyika chidwi pa ntchito yawo pofuna kukweza ntchito za luso la zolembalemba.
Langizoli apereka ndi ena mwa odziwika bwino pa ntchitoyi a Alfred Nsadala komanso a Ken Lipenga pa msonkhano wa anthu olembawa mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Poyankhula pa mwambo wa olemba mabukuwa omwe unakonzedwa ndi bungwe la Malawi Writers Union, Alipenga komanso a Nsadala adati ndi wokondwa ndi chikonzero chobweretsa pamodzi ankhalakale pofuna kulimbikitsa achisodzera kupititsa patsogolo luso lawo. Nsadala ati aluso achisodzera akuyenera kukhala wodzikhulupirira pakalembedwe komanso kuganiza mwakuya posadalira kwambiri luso la makono la intaneti la artificial intelligence. AI ikufuna kuti ithandize koma ambiri pakali pano akumagwa ulesi kuonera kuti AI ndibele kumapakira chimene munthu amaganiza chimene munthu afuna kuti achilembe chenicheni chochokera pasi pa mtima wake chimene kuti perfect, more perfect than AI. Mawu awo Alipenga ati luso latsopano la artificial intelligence ndilothandiza pakalembedwe koma izi sabweretse ulesi oganiza pakati pa lusowa. Iwo atinso ndi okhutira ndi momwe achinyamata akuchitira pakalembedwe. Luso lolemba Malawi muno lapita patsogolo kwambiri, ndaona zisanzo zambirimbiri chifukwa olemba masiku ano amandiyitana kawiri ndikhale nawo ngati Mulungu athu ndakhala nawo ena ndakatulo zawo nthano zawo ku Blantyre komanso ena ambirimbiri akhala kundiyitana, ndipo luso lolemba likupita patsogolo kwambiri chifukwa zolembalembazi ndizofunikatu chifukwa zimathandiza anthu kugawana maganizo komanso kufunsa mafunso. Dziko losafunsa mafunso silingapite patsogolo. Mtsogoleri wa bungwe la anthu aluso lolembawa a Shadrack Chikoti ati ntchitozi ndizofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino maka pothandizira kupanga mfundo zakuya za chitukuko, ndipo alonjeza kupitirira kukonza mikumano yonga iyi. Kwa anthu olemba chinali chinthu chachikulu chifukwa taphunzirapo zambiri. Amanena kuti sungapite kutsogolo ngati sukudziwa kumene uchokera. Kota kuti chinali chinthu chachikulu kuphunzira kwa iwowa amenewa pachichewa ndithu ndana matetu azolembalemba komanso ndi anthu okhazikika mu zolembalemba unali mwambo wakulu. Pa mkumanowu aluso achisodzera anaonetsa ukatswiri wawo kudzera mndakatulo komanso nkhani zakuya. Naye woyimba nyimbo zachikhalidwe Agoloso anasangalatsa alusowa ndi nyimbo za nthetemya. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Dziko la Malawi lati lipitiliza kulimbikitsa bata ndi mtendere pa dziko lonse. Alangiza za chuma a bungwe la Public Service Pension Trust Fund ati hotela ya Amalisi ku Blantyre inagulidwa pa mtengo wokwera, ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre yatseka maofesi ndi nyumba zomwe zili ndi ngongole zokhalitsa ndi khonsoloyi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Masana abwino. Malawi is innovating. Across our labs, campuses, startups, and enterprises, solutions are being built to solve real challenges in our communities. Now, it's time to take them to the world. The Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, invites ICT innovators, startups, developers, researchers, students, and technology enterprises to apply for the National ICT Innovation Awards, taking place on 21st April in commemoration of World Creativity and Innovation Day. If you have developed a functional prototype, whether hardware, software, platform, or system built in Malawi, this is your opportunity. Only innovations that have reached at least prototype stage and are demonstrable will be considered. Applications will be assessed on impact, originality, technical quality, scalability, sustainability, and inclusivity. The two innovations will receive an all expenses paid opportunity
to showcase their solutions at the ITU AI for Good Global Summit in Geneva, Switzerland, gaining international exposure and engagement with global ICT and AI leaders. Finalists will receive mentorship and incubation support. Built in Malawi, ready for the world. Apply online through Macra's official online platforms. Full application details and submission guidelines are available on the official application link. Applications close on 14th March 2026. National ICT Innovation Awards. Innovation that moves a nation. Ninso mpulogalamu ina ya The Box kuchokeratu muno mu mzinda wa Mzuzu, ndipo ine dzina langa ndi Hassan Phiri pompano pa MBC Manthu. Lero tsiku la lero mpulogalamu imene ya The Box tilitu kuno ku Chiwavi Secondary School mu mzinda umenewu wa Mzuzu. Ine ndi azinzanga awa ali kumbuyo kwangawa tifuna kuti tikhale tukambirana ziwiri zitatu kuti tuone kuti by the end of the day tikhala kuti tatha mtunda wa utali bwanji. Yes guys, zapopo kuno ku Chiwavi Secondary ambiri kuno amakudziwani kuti na Chiwavi anthu akangomva za Chiwavi chimene chimabwera mmutu mwawo nchokuti Chiwavi ndi dera la mpira. Ndikunama kapena nonse apa ndi mpira eti tonse timautsata mpira eti. Kodi Chiwavi Secondary School inawinapo zikho zingati pa masewero a mpira? Ine ndi Eliza Maloya form 4 pompano pa Chiwavi mmene uganizira pa school pathu pano kuyambira zaka 5 zapitazo pano pa zida za mpira office yathu inazo 4. Ine zina langa ndi Precious Y Suluti form 4B. Mene nabwere nayo pa Chiwavi 2022 kuchoka form 1 mpaka form 4 pano pa zikho zimene Chiwavi nawina ndi zikho 4. Kusonyeza kuti kunoko ku Chiwavi zikho mumachita ndithu eti mpirawo mumachita ndithu eti. Chinsisi chanu ngati Chiwavi Secondary School kuti muzipambana zikho kwa kunzuzu kuno kuli ma secondary ambiri eti koma ino kumawina zikho pafupi 4 nzochuluka kwambiri. Chinsisi chanu ndi chani? Ineyo zinanga nditemwa mfune form 4Y. Nkhani ya mpira chinsisi chathu ifeyo chili pa mgwirizano komanso kuyikapo mtima. Ngati anthu mukupanga ma practices anu muyikapo mtima komanso muli anthu ogwirizana mpira umayenda bwino ndiponso mumapambana chifukwa cha mgwirizano komanso kuyikapo mtima. Zikomo kwambiri.